Tere pärastlõunat siis minu poolt. On, nagu öeldud, minu nimi on Priit Kikas ja ma olen Eesti Standardikeskusest. Ja tänase konverentsi korraldajad palusid mul siis anda lühikese ülevaate sellest, mis toimub müraga, eelkõige keskkonna müraga seoses standardimismaailmas, Euroopas ja Eestis. Selle lühikese 10 minutiga selgelt väga süvitsi ei jõua minna, mis tõttu ma väga kiiresti jooksen üle mõnedest trendidest, siis mis selles valdkonnas on. Nagu eelnevatest ettekannetest on paaril kohal juba läbi kõlanud ja tulevates ettekannetest samamoodi saab ära mainitud, siis selles valdkonnas päris ilma standardit, et ta hakkama ei saa, et standardid on täiesti olemas. Ja neid ka erinevates valdkondas siis kasutatakse. Et tegelikult siis müraküsimuste standardimine Euroopa tasandil on, ma julgeks seda innata küllaltki levinuks, et kui me nagu väga jämedalt ümardame, siis võib öelda, et kuskil 170 erinevat müraaspektle käsitlevad standardit on olemas Euroopas ja ka Eestis. Kuna Eestil on kohustus kõik Euroopa standardid võtta üle ka Eesti standardideks, et see number 170 on üsna selline meelevaldne, sest mingist hetkest alates on päris keeruline klassifitseerida ühte standardit niivis, et kas ta nüüd on mürastandard või ei ole, et kuna mõned standardid ainult üksikudes aspektides räägivad, üksikudes lõikudes räägivad midagi mürast, siis ütleme selliseid standardeid siin 170 hulgas ei ole, vaid need on ikkagi need, mis on ütleme täielikud või väga valdavas enamuses pühandanud üksnes müraküsimuste reguleerimisele. Ja nende standardite eesmärk on loomulikult siis samasugune nagu mis igasugune standardite eesmärk, et oleks kokku lepitud erinevatel tasanditel, siis antud juhul me peame silmas siiski Euroopat. Euroopa tasandil ühtsed arusaamad selle kohta, millised metoodikaid tuleb kasutada müra mõõtmiseks. Ühtsed arusaamad selle kohta, millised tehnilisi lahendusi tuleb kasutada seadmete mürabarjääride või mis iganes detailide kavandamisel, valmistamisel, eesmärgiga siis, et kokkuvõttes oleks meie keskkonnas vähem müra. Nüüd kui me Euroopa ja Eesti korraks unustame, jätame kõrvale, siis lisaks sellele on ka maailmatasemel rahvusvahelisel tasendil müraküsimustega tegeletud ja lisaks nendele 170 on ka rahvusvahelisel tasendil mitmeid kümneid müravaldkonna standardeid kokku lepitud ja osad neist on siis tegelikult rakendatud ka Eesti standarditena. Ja päris Eestis koha peal algupärasena on välja töötatud üks konkreetne müraküsimusi käsitlev standard. Sellest oli ka ühes eelnevates ettekannetest juttu ja see on siis EVS 842, mis siis räägib ehitiste heliisolatsiooni nõuetest eelkõige eesmärgiga sätestada, kuidas kaitsta müra eest ehitises olijaid. Aga et siis Kui kuidagi peaks liigitama neid müraküsimusi standardeid, neid ütleme paari sadat, mis need kokku on, siis võiks seda teha võib-olla sellisel viisil, nagu siin on välja toodud, et laias laastus on jah neli erinevat sorti, ütleme neli sorti võiks välja tuua, mis on nagu selgemalt eristuvad, et kõigepealt siis on üks hulk standardeid, mis käsitlevad müra mõõtmist, ja sellist müra vähendamise üldküsimusi, neid võiks olla umbes 50. Kõige rohkem on standardid, mis tegelikult võib-olla ei ole väga otseselt keskkonnamüraga seotud, kaudselt kindlasti, ja mis räägivad tegelikult siis sellest, kuidas konstrueerida masinaid ja seadmed niivis, et nende poolt tekitada müraemissioon oleks siis võimalikult väike ja aksepteeritaval tasandil. Eraldi olema välja toonud sõidukimüra standardid, mida on suurusjärgus 20, eelkõige võib-olla ka sellepärast, et hiljem tuleb siin teatud aspektidest seoses liiklusmüraga eraldi juttu.
Ja mõned standardid käsitlevad ka seda, millist toimet omab müra inimesele. Lähemalt siis loomulikult 50 standardist siin lühikese ajaga rääkida ei jõua, et kui me nüüd läheme nende müra üldküsimuste standardite juurde, siis tegelikult mida need käsitlevad on just, nad pakuvad välja meetodid erinevate allikate poolt tekitatava müra mõõtmiseks. Meetodid, kuidas erinevaid paranduskoefitsienti kasutada sõltuvalt siis tingimustest, kus seda müra mõõdetakse. Ja samamoodi üks osa neist siis tegelikult räägib sellest, kuidas hinnata erinevate heli nõrgendavate vahenditega, olgu need siis helibarjäärid või kas või need liiklus müratõkked, millest hiljem juttu tuleb, et kuidas nende efektiivsust siis hinnata, ehk tegelikult siis kuidas neid katsetada näiteks laboritingimustes, et kas nad täidavad ka seda, kas nad omavad ka piisavalt müravähendavat võimet. Et kui nüüd kellegil on huvi nende standarditele detailsemalt otsa vaadata, siis kõik nad kuuluvad sellesse ITSES gruppi 1740. Ma kardan, et siin on kirja vigad, on ilmselt 1740-10. Et meie kodulehelt on võimalik selle järgi neid kõik üles leida ja otsida nende pealkirju ja käsitlusalasid, et sealt saab siis detailsemalt vaadata, mis nad on täpsemalt ja mis nende käsitlusalad on. Eraldi grupp siis on tegelikult keskkonna, et meil on olemas siis üks seeria keskkonnamüra üldstandardeid, mis on siis Eesti standarditena kehtestatud, nad baseeruvad rahvusvahelisel ISO standardil. Ja see on siis tegelikult siis see keskkonnamüra kirjeldamise, mõõtmise ja hindamise standardi sari. Ma arvan, et kas esimes või teise ettekannes oli seda ka mainitud. Tegelikult siis need osad 1 ja 2 on Eestis tehtud ka kohustuslikuks läbi sotsiaalministri määruse, mis siis räägib müra normtasemetest elu ja puhke piirkondades. Kolmas on ka olemas, aga seda kohustuslikuna Eestis rakendatud ei ole nii palju, kui mina tean, mis räägib siis sellest, et kuidas veenduda, kas müra piirväärtused juhul, kui nad on kehtestatud, on ka täidetud, et kuidas seda katsetada, millised katsed läbi viia ja kuidas neid tulemusi siis võrrelda piirväärtustega. Eraldi gruppina siis sõidukimüra standardid, et tegelikult siin on nüüd mõned näited ainult nendest, millised on olemas, et on olemas eraldi maanteliiklus müra käsitlevad standardid, on olemas eraldi raudteliiklus müra käsitlevad standardid ja tegelikult on olemas ka siis teatud vee sõidukite müra käsitlevad standardid, näiteks väike laevade puhul, kuidas mõõta õhu kaudu levivad müra. Siin ei ole küll kirjas, aga on olemas ka standard, mis käsitleb seda näiteks, kuidas sadamates mõõta müradaset. Ja siis sõidukimüra standardid on siis leitavad siis ITSES gruppis 1740-30, juhul kui kellegi selle valdkonna ka lähema tutvuse tegemiseks huvi on. Nende hulgas tegelikult on siis ka standardid, mis on kohustuslikud ja standardid, mis on vabatahtlikud. Et üldine loogika on selline, et standard on alati vabatahtlik nii kaua, kui ta ei ole õigusaktiga kohustuslikuks tehtud. Et siin näiteks on raute müra standardid, eelkõige see keskmineist 395 on tehtud kohustuslikuks, et raute müra tuleb mõõta Eestis just selle standardi kohaselt. Ja tegelikult on veel mõned sõidukimüraga seonduvad standardid, näiteks liiklusmüra tõkete standard 14388, millest räägitakse meil paar ettekannet hiljem, on tegelikult ka sisuliselt kohustuslik, mida tuleb järgida juhul, kui liiklusmüra tõkkeid toodetakse, valmistatakse. Kõige rohkem, kui te mäletate, oli siis standardid just sellised standardid, mis räägivad just seda, kuidas seadmete, erinevate seadmete, siit on nüüd näha ka milliste seadmete. See loetelu ei ole samuti lõplik, siit on välja toodud, ütleme, võib-olla kõige rohkem levinumad või kõige olulisemad gruppid. Et kuidas siis erinevate seadmete valmistamise ja juures tuleks arvestada või millise tehnilise lahendusi tuleks kasutada, et nende poolt emiteeritav müra jääks siis võimalikult
madalale või vähemalt aksepteeritavale tasemele. Et siit on näiteks eraldi standard on näiteks ka tuulegeneraatorite poolt, tuulegeneraatorite müra emissioonile, et tuulegeneraatoritest oli siin ka ennem juttu. Mis on veel huvitav, näiteks on olemas müra standard lasketiirudele, kuidas mõõta ja kuidas arvestada müra aspekte lasketiirudes, mis võib olla lasketiirude läheduses elavatele inimestele näiteks vägagi huvipakkuv, veepuhastusjaamadele, erinevatele teistele kompleksidele, ehitusmasinatele. On päris palju standardeid, mis müra aspekte käsitlevad. Tegelikult ongi nüüd minu 10 minutit täis ja ettekannega otsas. Ma ei tea, kui kellegil on küsimusi, siis ma vist võin neile praegu vastata, kui kellegil on standardite või müra standardite kohta küsimusi. Jah, et tõstke siis palun käsi ja andke käega märku, kes soovib mikrofoni saada. Tundub, et ei ole vist. Ma omalt poolt küsin seda, et ja. Kui palju neid standardeid järgida suudetakse? Ja päris aus vastus on niiviis, et ma tegelikult ei tea seda, kui palju neid standardeid järgida suudetakse. Et kõik, mida me näeme, mida meie nagu näeme, on see, et kui palju neid standardeid meilt küsitakse, kui palju neid ostetakse, aga see, kas ja millisel määral neid pärast seda ka rakendatakse, seda infot nagu meile tegelikult eriti enam tagasi jõua. Ma arvan, et see, millisel määral müra standardeid tegelikus elus rakendatakse, kipub pigem olema küsimus juba näiteks riigiasutustele, kes võib-olla tegelevad müra järelvalvega, asutustele, kes võib-olla viivad läbi uuringuid müra valdkondades. Ma arvan, et nemad oskaks minust paremini tegeliku rakendamise kohta vastata. Aitäh. Kas kellelgi on veel küsimusi? Ja, seal on üks küsimus. Küsimus on selline, et kas on ka töörühm Eesti standardikeskuse juures müra standardiga tegelemiseks? Et töös ei ole midagi? Ühesõnaga, sellest võib järeldada. Ja selles mõttes, et Eesti standardikeskuse juures ja sellist eraldi töörühma me nimetame neid tehnilisteks komiteedeks, mis puhtalt müraküsimustega tegeleks hetkel aktiivselt küll ei tegutse. Et me hea meelega näeks, kui see oleks olemas. Aga see ei tähenda, et müra valdkonnas mitte midagi ei toimu. Et Euroopas töö käib. Näiteks, kui me võtame siit maanteeliiklusmüra meetmete standardi 17.93, millest hiljem tuleb ka juttu, sellele töötatakse praegu välja Euroopas uus versiooni. Hetkel on see just arvamusküsitluse selle kavanditega võimalik tutvuda, arvamus avaldada ja paljude teiste standarditega ka töö käib Euroopa tasandil. Et see, et meil siin ei ole konkreetset töörühma, tähendab üksnes seda, et Eestis siiamaani ei ole formeerunud sellist piisavalt huvitatud isikute rühma standardikeskuse juurde, aga see ei tähenda seda, et mürastandarditega mitte midagi ei toimuks. Toimub küll, aga siis kuskil mujal. Kui soov on, siis meil on alati võimalus kaasa rääkida sellesse, mis Euroopas toimub, aga selleks peab olema lihtsalt ainult soov. Rohkem küsimusi vist ei tule. Ja, olgu. Igal juhul aplaus esinejale.